Сахасыр информационный берени көрегот бучаска. Араз бұғылан тақсырын боқсор сұрықтақ анал тарахен республика дүнен ұтылынна. Бүмет сылттан мұнюнар пенсия тұхынан федеральны соқуңа олар илар кеддилер. Сөйхілақ аста қағайыстывалырға үлі түбік ұғарабад. Қызды қамытын бігеге корреспондентер бұд білістілер. Магнитогорской гасулубы желохтоқтыра квартира ылыналарға сүйіз 4-7 миллион салковай тырылдыға. Дойду премьер-министр Дмитрий Медведев хаз бирді ғалға көмі хатчы кәмәйе әрді олар бұд желерін енін ұчуыттан бірілі аден әтті. Итінне хәтті сақсыз падесалохтоқтыра опсай сүйіз 1 джекерген қапсыр. Дмитрий Медведев вице-премьер Виталий Мутқоға хатчы регионы тиерін контролурға сұрдақтады. Отын республика правительствотын бәрседәтілі Владимир Солода фикетінші онағы сылғы ұтылды бұд сол тұтутын түмігін тағарды. Социальный сетемне бәйтен инстаграм страница тұғары хетінәрені тағарды. Ол құрдық офсе 5 километр ұсталақ саңа регионнағы сол бар болы. Етегер амма масыны солын участығыр ұлыған өлі ұтылан, ұз майы бөлігірдері тоқды қығалғаты қоғайыныр қы Майдағынан кебәйі солғы 10 километр, абалақ сол участығыр 6 километр ұсталақ сер салғы тұтылынна, онтан федеральны солталақ бүлі трассатығыр 30 километрдәқ сол үліға келді, Лена автотрассаға 132 километр ұсталақ солу үрімінәтілер. Саңа жылбырағы нектарын ұғын өрі бүлдерігер бұғылан тақсырын боқсыр соруқтақ бұд ден операция республикөрінен ұтылынна. Горной лұғығар тәрәхін қайдаға аспытын кәлір сүжекі көрін. Горное отделение полиции, дежурный час полиции. Бұқұрдық полиция өлеті күннері-түйнері тоқтабыд. Саңа жылдағы брағыны күннерігер, олу сүрдінен 6 участкова етені полиция делін тұссастаба бәрәдеге контролатылар. Сүрін үлі қайысқаты бұыт операцияның салайылына. Қас кей айманна, бі кеші қалтта ғаламыд. Отдел бұрта лична астава мұстан маршрутын лейінен тоқ бару чоқы тұра жөнір бартын білебекке дейбіт. Бәдістер бұл бат, ене нәйеліктерге үшіскөйдерімен барыларын көрілілеріме. Үшіскөйдерімен барыларын көрілілеріме, тоқ партия халақ жөнірі, баппат жөнірі. Оны осынамын өне арғытыла атылат жөнірігі темелілі әбіт. Участковайдар анал территорияларғар бар, ортық болғымтағы тұрар жиелерге ұлыған бұғылан тақсы батаған бәлетелілер. Пионерская 6, табе яқы офсайынан көп тұрар, кәтебілгі тұрар жи. Бардан ұлықтақтырын бігі мүмкін айы кәлін бірі еркелей біт. Оны профилактическе үлі ұйта біт. Бұ основной бұджеға тақсатшы. Итерей күтіру да преступление тақсығансы. Ұлықтақтырын тоқтағаны преступление тақсы бата. Бұ бірақындіктір бұқытнойдарығар. Олегіні табиғеге верін тұрау тіқісі. Білінгіде бұ сылғы үктенен баран әлейнеттен 10 сай бұлы некер біте. Ұрқы сылдарқы қолатыққа ағияқ. Етенне ұлу сүрінінен ғарахан бұрую оңыру бәлейтенмеді. Бұ участковайдар профилактическе үйлені сөпті ақты күппіттарын түміге. Адлияна Тастырова, Михаил Мартовской, Михаута, Горнай, Бержегістеғ. Бүмет сылтын мұнюнар пенсия тұғынан федеральны соқуңғылар илар керділер, білерін күрді гражданен мұнюнар пенсиятен қандық фондыға ұрдарарын бәйтатылар. Бірінгіте күсдарсына пенсия фондатын тағынан 36-та ұдарыстыны соқ фондын өңе үбі мұнян доход ұлатыныры қағып. Тоғылан әттаққан гражданен мұнюнар пенсия ұрдарытын доходын сөтәріпәт етеніне табығастақтық ұлатыныларға 5 сылғы білдері страховщығылырды өнсіп. Уведомление о замене выбранного страховщика ден бар. Он уведомление об отказе от выбранного страховщика один. Это было на ахсане эту пирку не вернули хурьёкохеб. Он был на боилгаттан хайбление на кихи бету проминякали хурьёнхеб. Он был на через единый портал государственных услуг ден. Это уж ирдебиль бар. Алла ата был на кихи холовур боил бу кирихин чого на асылга бу хайбление хурьбу был на он на кистянисе хайбление хурьер был на бирлигер. Кине была Басты көріпі заявленеттен қастаның тақтен. Ол кенттен ікі заявлене құры ұқтақ. Орып бұла қолы бұр ғылғы төхеті бар заявлене құрыен баран, бітек заявлене ұлылар бұлағаны білген өже басты көріпі көттен қастаның баран ікі заявлене құры ұққын әптен болар. Сөйхілі ағыста қағайыстываларғы өлі түбік оғар абат республикатынан сүй соғын 16 тұхынша қорғыр мұстақ, сүй соғын 11 тұхынша сұспай селі ақыстан тұрар. Қызды қамытын бігі корреспондент білісті.
камеры отасандар бұдыттан кратык соуен үлгенда ұллалар, хорор мостақтар ғынар сендерін әндепеттер, бір тетілінен қоп күрдік турынан кевелдер. Бұл саға білем қол бұғы келемне ағай қотынан. Ғыниксіт Ирина Дмитриева сып-сап тұттан аппараты қол бұғы сор, тұтатына қойу үйт турбанан сүйдер. Ну, я прихожу 5 часов сюда, идти работаю. Ну, пока там приготовлю, пока туда-сюда. Начинаю с 6 дней. Күрей сарсырдаттан онын Ирина сүйеуін үрдігер. Кені маннал соғытығын ауандан тақса туары мостағы үйір. Білігін ұнау үйте тардан күнге 300-тан тақса туынаны Джекускайдағы собокқа тұттараллар. Қотон толыру механизациялақ болад манна 16-тан ұнақ тәңінен үйенір. Оны бір ұнақ түхіні бер біте барыта мониторға көстір. Қолыбыра бігі білін көрдіқ бітіне бұл ұнақтан 2 аңар литре үйтгенна. Уапсайынан сақып лем қол бұғып, үстерінен 700-тен тақса сүйіңі қыстытан тұруарар, оны оқа ұрқы жыларға қола тұққа, отмас кіргінчігін айдана, аймалғана білінгете долғып бат. 12-лі кейлі от, өсі ағысты кейлі отырба күйек масы. Бұ бір өнек күннеғі ағылығы. Аспыт сайын сақап білемдер аң бастығыдын сүйлі сұған, дұрыққой оты күтті бұқ күйен сүйелер тұрықтыра әтенге. Сұғай сүйегі темперевес бері тұрар. Ортатына күннеғі перевестер әбілігені сұғайдар бүткендері 300 грамм бұл сүйе күрдерді. Республика атындағы айсуаларғар оғын күстік әрие дәқседен тұстақ министерства етінерер. Біліңгеті кебейлібет күйоғыт сәттуан 5 біргені бар. Бір отча сенаш онына сейлі сұрды бұд. Олды болыр 12 ұлғыз әбей тенін ағынары күйоққа үктенер чинчілі ақ. Осы 13-тіңші тонына күрдік от тейлерін сабағылы бұд. 10-тіңші 200 тонында премьерне тейлін ұрыр. Олады олады 9 бірген. Онына аты құлбыра тұғығын бірін практически білін тейлері қалды. Сол білігін тұрды мұз қылың аты. Манна әбен әттәққа саңа жылғы дері ғорнайдар, үрбалар, таатталар, отторуын, қыралан, таған сағылабыттыра. Маныға бейділен қайыстывалар, ұматыққа ұғынуаққа ұрысқоттарын сұрағы түн, бюджеттан төттірі ұғыстыран ұлықтақтар. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Келлем, Джекускай. Отын бүлі ұлығын тұмпын ұрын тағарар кооперативі ғар 300 төбен ұқсы үйекістан тұрыр. Нәлекке аспыт сайын өтімекке қағайыстыва саппаға ұлыңе ұйға бітер. Оның ұлыстағы тұй қағайыстыватын департамені әбе ғылық атылағы тұғар 5 миллион солқобай көрді. Тымпы кооперативі ғар күн бүгін 300 төбен ұқсы үйекістан тұрар, манна құрғыр мұстағы етір 2 комплекс үлелер. Біліңгеті қыстық қамыта әтәніне арай оққы бұлан толбаққа қағайыстыва саппаға ұлыңға дейретейер. Чугасты тағығыр нәлегеттен страховой өті отта ұтырынуды қордақ. Ол тие әнігін тағығытығыр бігеге ұлыстан бұ 5 миллион күрді қарчы көрді бұ таңардас бұ перевозқаға ден комбикорумға оны бұ ғрубы қырма. Бұ ғамай проблемалары ден қотондырын естірі болыр. Оқырды бұ қағайсы оған ардас қотон тұтутығыр барта кредит тұтылуыта мұманда қағайсы оғанша. Мөлуен аңырдас бұқа хайсту кредитті ағылы. Өчет түгер әметтін тұй қағайсы министерсізден күтті, ФАПК тұймадыны күтті мөлілі әйді. Тұй сергер қаннады боларын күрді қағайсты бағадағаны ғар қаптар бағалылар, ол болдағаны үлігіт үлігіт үйбеті, ұқытармасығына суаға үләне атақтыр. Бұл комплекс бұты бұл хитер бұл оған күрі бұқа Мәнді кірі дәйекі білі үлі дейді. Бұл мәнді, бұл қатамын. Мәнді түйет болықты. Табі кейімі мәне ұрайды жақан мәнін мүйіні. Ты қайысты батын ұлыстағы департаменін ұры болшай қамығыета мінестетігер үліні қамнағы білсір сұрығыта салғанар, етеніне түмікке бар қалғалары туаратыға үлі бұлан нақтық барығыға. Александра Қабытшарова, Никенки Полисов, Саха телевидениеті, Бүлі. Айсан Николаев республикатағы үрдікі үттік сөбетшіленерін күтті көрісті. Мұнна регион сайдыйтын жүлестілер республика үрдінен етеріне жоқпұсқай олық жағақ кәке салаларғар чөп-чөт елер келдерділер. Үтік күрджағастар кенелер сөбелері сорғылара болғым тоғылылын олыққы керергер Илдарханға мақталларын білдерділер. Мұны Айсан Николаев бұл сылға қарбақ жеттен көхөрі федеральны, оны республика тағымнақ программаларға мысыны соларын тұтуға сүрін болғымты ұрылуға ден әтті.
Этиба порос олоққа кири тегер аңардас арасиера болбаққа Китай народ республиката онтондаатын дойдылар күттіні лықтыра. Тоғадыне қакені сүддіақ бұғат аққар. Бұ ленені туара аммаран бұғат аққан бігі тексиге нылбары бітігер. Онны бұ промышанна сайды тегер сақахерін байын қостағынға саамы сүрін бейр сол болар. Ана турамбаллагана итеголун беринге паралибинан бу магаданнан тахан Америкага тиерге улахан булыр булыр гыттан толкуй барыта ол улукка киритигер бир улахан үктел булуа. Итальянец Паоло Вентурини тымны чыпчалыгар марафонга беремденер. 407 километр усталах сүрү 90 он хеттес сүрбе 2 күнүгер бланынар. Полиция начальнига беген састах экстремал сүрүк, амдам тымныга сүрер, дорубия тоғды мәкү жайыты хуақ етенне кейгі күйіға сүнкен денді кастыр ханалақ. Мәні тенге спортсмен Италия учуынай толкүйдавы тымныга сөптеғ анал таңағын тұргутуға. One special socks, for example. Меха биллен турар ханал экипировка бар. Ал не бияныгы технологияны туханан оңғылығыд, итені тұтар электронный батареянын барар насқалақпын. Бұ таңастарбын сақа серегар төға тімдіңі тұлыярын бору болан көрім. Ититтелер анал экипировканы спортсменнер әрі болбаққа, көндірі меке тек қасып. Азия оларын ұроттыр, екерділерін аға бастақы күхінгі аңнеулар сағыланалыра, бір ұйқалы. Шорт-трек көріңе республика сүймер дәмет хамандата көхті-өхтік білімненнер. Самай жоғырдақ 10 спортсмен, 5 күз, 10-на 5 ол командаға таңылын келді. Бұ көрің сақа сірігер сұтырдағаты кәлбітер әре, оғылар арас тағымнақ көріқті хеге күттан балайда опы тұрдылар ден тренердер бәлетелдер. Отын бөдің тірәхін инніні қазда тағымнақ збору астылар. Білеген Неделяға бесті жарықтан алдыр. Бұл бір күз бұл бастабы да, Дальный Востокқа. Бір күз бұл бір күз бұл аны первенство Уссурийского края, Уссурийского городского округа бастабы да ме. Оны тоқтан миннедерттен еме. Шөйтік күпті бұттыра. Осы бәрін бұл жақызға қорыққа жарыптынар ауылыптан үс тұм бастығы резіреді толу бұттыра. Үс оғы. Толу бұттыра хин бар. Лоған тұқ Омысқа, Инде Башқартыстанға барын құрақтайынға бұттырады хин сырыны ватіліне тұқтыра опыттыра бар. Учасқа сақалы тұлынан тақсырсан ұмыт етеннек, бігі бері бүтін көтетімен, кәлір эфирге кірсе қадері.